Territorium Ost, Vairos Urkandate, Екатерина Кирикусе. Мина реке натоке Кирико Айалост. Кирик ехетати 1793 астел, есімене Киви пані Кейсерина Екатерина Тейни, кес тулі сія вируси, ja siis 10 või 11 aasta oli kiriku ehitus. Ja just 6. novembris 1804 aastal oli kirik pühitsetud. Kirik ehitas kohalik meister Johann Karl Otto. Kirik oli pühitsetud Riia arhimandriiti poolt Venedikti. Ja kirik mahutab umbes 1000 inimesi. Esialgul oli umbes sada inimesi. A pärast alates 1845. aastal, kui talu mehed võtsid õige usku, siis on liiget nagu rohkem. Praegune aeg meil on selline rahvastiga, nagu kirikuse liigeid on umbes 100 inimesi. Nüüd ma räägin natuke, kes oli preestrid meil on. Esimene preester oli Laurenti Zelinski. No pärast preestrid iga teised oli, aga 1976. aastal oli preester siin Rafael Henrikus. Ja Rafael Henrikus hakkas tegutsema seda kiriku nagu remontiks ja ehitamiks, nagu katuse ehitamisest. Ja nüüd oli tehtud ka nagu uued põsad ja seda kasepuid ja greeka poolt on igasugused taimed. Väljas poolt on biblialot. See on tehtud Eesti kunstniku poolt Maire Ernitsa. Ja pärast meil oli preester Stefanos ja nüüd on preester Volodymyr Mihalski. Ja nüüd tennistused toimuvad siin kirikus üks kord nädalas. Muidugi, see arvestame seda meil on, kui igasugused siis tähendab pühaku päevad, siis meil on ka toimuvad seda tennistused. Meie kirikus on ka pühaku säilmed. Need säilmed Mihaili Bleive ja Nikolai Beženitski. Platoni säilmed on olemas Tallinnas.